Ulala, au! Z tej strony Nautis. Czym jest przyjaźń, a czym od związka rozróżnić przyjaźń? Pomiędzy związkiem a przyjaźnią to trzeba też mieć czas dla przyjaciół i też mieć czas dla związku. Też trzeba mieć swoje jakieś tam ograniczenia pomiędzy tymi i tymi. Na przykład jak się jest w związku, że nie można zakazać na przykład chłopakowi lub dziewczynie, zależy kto z jakiej płci wtedy jest w związku, żeby zerwać albo przyjaciel, albo związek, bo nie można takich rzeczy robić. A już słyszałem dużo takich rzeczy. Na żywo, u znajomych, wiele innych jakichś miałem też podobną sytuację, jak miałem powiedział. Albo przyjaciel, albo przyjaciółki, albo związek, tak jak powiedziałem, nie ma prawa mi wybierać. No i tak powiedziałem po prostu. Bo przyjaciele są najważniejsi też pod względem tego, tak samo jak związek. Wiadomo, jak ktoś każe wybierać komuś w związku, to ten związek nie ma sensu już pod względem tego. Bo też miałem sytuację z byłą przyjaciółką i na tyle się skończyło. Kiedyś się kłóciliśmy przez to. No, bo on jej kazał wybierać, ale to ona trzeba być szczęśliwa, to zrobiła to i to. No ja tam przesadziłem kilka słów, wiadomo, nerwy. Ale kazać nikomu nie można pod względem tego, prawda ludzie? No. Pod względem jakby oceniać związki. Bo też powinien, jak ktoś się bierze za związek, powinien wiedzieć, że ma przyjaciół. I też, żeby umieć to jakoś rozplanować sobie, jakoś zdecydować. No. Jakoś stanownie pomyśleć o tym, rozwiązać to na spokojnie. A jak ktoś ma myśleć, na przykład, jak ja bym miał myśleć, idę na dwór, dobra, olewam przyjaciół, dziewczyna w miejsca. Nie się stałem takim samym idiotą jak inni, zostałem przyjaciół, a dziewczyna w miejsca. To samo porównać tak, slimowanie, porównać przyjaciół też czas i porównać czas dla związku. To zostawić slimowanie, zostawić wszystko tam, kanał wszystko w pizdę zostawić i bądź sobie dziewczyną i później dziewczyna albo zostawi mnie, albo jej odbije na pal i powie, że nic nie czuje, to co było, można mnie spotykać w tych związkach, więc tak miałem. No. I pod względem tego, później klaczę tak, streamowanie, widzów, przyjaciół, by było ciężko odzyskać pod względem tego. No, logistycznie, no to tak. No. A tak samo jak ktoś chce być szczęśliwy, chce mieć, na przykład, teraz zacznijmy od płci kobiecej. Czy mieć chłopaka, chcą być szczęśliwi? To niektóre osoby mogą poświęcić wszystko dla niego, na swojego innego przyjaciela wszystko mogą poświęcić pod względem tego. To każdy o tym, no. I wtedy to jest głupota poświęcić wszystko dla jednego kilku znajomych, dla jednego chłopaka, który może kiedyś się związek rozwali, albo coś w tym stylu i na tyle się skończy. No tak. Ja z moją byłą przyjaciółką, nie mam kontaktu jakieś 2 miesiące, będzie już. Zaczęło się od 4 sierpnia, to się pokłóciliśmy tam. No. No i to jest tak pod względem tego, że jak już mówię o związkach i to co się dzieje, nie mogę mówić imienia i nazwiska tej osoby, bo wtedy łamię prawo. Ale mogę powiedzieć tylko taki skrócony, co się stało pod względem tego wszystkiego. No. Wiadomo, że każdy popełnia błędy, każdy zasługuje na jakąś szansę, na jakieś wytłumaczenie, jakieś tam spotkanie, albo coś to wszystko wyjaśnić i się pożegnać z wszystkim, tak. Każdy zasługuje na jakieś wytłumaczenie pod względem tego, żeby było wszystko okej, no tak. Bo sprawy trzeba rozwiązywać też, a nie później wystawić to wszystko w pizdę i później się zastanawiać, co się stało po względem tego. Mówię takimi słowami, bo już wiedziałem o innych streamerów, o innych youtuberów, o innych ciekawostek, na czym polega związek i przyjaźń. I też dużo osób mówiło, że przyjaźń powinna być na pierwszym miejscu, bo przyjaźń długo trwa niż głupawy związek w tych czasach. Ja tak zacząłem swoją przygodę, jeśli chodzi o związki, o miłość do wieku 14 lat. Teraz mam 24 i wiecie jak to się skończyło. Odbiło kobiecie po roku czasu zaczęła pisać z innymi, później powiedziała, że to nie ma sensu i na to się skończyło. Ani słowa przepraszam, ani nic. No i co roku zawsze ktoś odchodzi na wakacje z przyjaciół, to jest norma, to jest chłopaków, to jest wszystko. Ja powiedziałem kilka nieładnych słów pod względem nerwów,
to byłem winny tym, to się w tym zgodzę, a swoje pół trzeba rozwiązywać. Tak się nie da rozwiązywać pod względem tego. No. Jak można zakazać swojej dziewczynie spotykać się z przyjacielem, z przyjaciółkami, albo z koleżankami, albo z chłopakami? Dla mnie to jest takie trochę chore. Dla mnie to jest jakby patologia związku. Albo związek toksyczny, jak ktoś tam każdy woli to nazywać. Ja to tylko mówię, jak ja to odczuwał. Każdy ma swoje zdanie i każdy będzie mógł się wypowiedzieć nawet w komentarzu, w opisie, w wszystkim. No. Na czym polega wasz związek, na czym polega wszystko. Są dwie tezy ważne w związku z tym też się zgodzę. Ale żeby kiedyś wybierać, to jest poniżej zazdrości, to jest o wiele gorzej pod względem tego. To ja też mam znajomych, którzy grają z nimi źle i mi nikt nie mówi, że ja mam na przykład iść teraz, czy ja tam będę chciał, to pójdę i sobie odpalam grę i sobie z nimi podlam, po prostu. Tak samo, gdybym mógł się spotkać, postreamować, to zależy ode mnie w jakich godzinach i nikt mi tego nie zabroni. No. Słuchaj sobie muzyki jakieś, poglądaj sobie anime, poglądaj sobie w Destiny, wiele innych tytułów. Ani dziewczyna, ani nikt by mi tego nie zabroni pod względem tego, co teraz wam mówię. Jakby powiedział tak, będzie czas dla ciebie, będzie czas dla mnie z wieczorami, żebym mógł sobie podejść z znajomymi się pocieszyć, tak? Ja bym tak zrobił. Bym powiedział. Nie ma o co się martwić. Czas na pewno będzie, jakbym miał być w związku, ale jest na 2 lata przerwy od związku. Kiedyś, jakieś pół roku to jest mało streamowałem, rzadko streamowałem, odcinki jakieś tam prawie w ogóle było zaniedbane. Bo też chciałem mieć przyjaciół w pobliżu. I na tyle, co się skończyło, to się skończyło. Ja myślę, że jest jedną osobę, którą się mógł spotkać, znaczy, godzina, 2 było fajnie, gadało się, wszystko pięknie. No. Były fajne teksty, były beki, wszystko było ładnie opowiadane. No. Dobrze się bawiliśmy, fajnie się spełniało, tam Sylwester, wszystko. A ty się znalazł jakiś nowy flyer i na tyle się skończyło. I nie zaczęliśmy się kłócić przez to. Ale jak ktoś wola poświęcić przyjaciół dla chłopaka lub dla dziewczyny, to naprawdę trzeba, to naprawdę to nie jest jakby... Wiadomo, że niektóre osoby się będą mieli kilka podejść w innych związkach, innych tych, wszystko będzie na spokojnie, pomalutku. No. Jest dużo różnic pod względem tego. I też dużo osób będzie mnie nienawidzić czasami, bo kiedyś też popełniałem błędy, też olewałem przyjaciół, w tym też się zgodzę. Czasami przez zle, czasami przez coś tam. Czasami przez oglądanie anime. I też mnie dużo osób może nienawidzić, ale po drugiej strony każdy kiedyś zaskakuje na drugą szansę pod względem tego. No. Niektórych błędów nie da się cofnąć, ale zawsze można poprosić o wybaczenie. W tym stylu powiedzieć przepraszam. Powodzenia w przyszłym życiu, powodzenia w związku. Tak. Bo to naprawdę w tych czasach to się dzieje teraz, to jest normalna patologia już. Tak samo można pomagać komuś przed pół roku, przed rok, przed 9 miesięcy. Później co się dzieje, to się dzieje i się krzywda dzieje. Później niektórzy padają w depresję, przychodzą do domu, by nie spędzać czas z innymi, czy boją komuś zaufać. Już później mówi, że nie zostanie tej osoby, później wychodzi na to, że nie można w danym miejscu pisać, bo jakiś frajer będzie zazdrosny. Tak to jest pod względem tego opowiadania. Oczywiście w tym jest. Sami wiecie o tym. No. To tak samo może być czas dla kolegów spotkać się i też czas dla dziewczyny i też czas dla przyjaciół. Wiecie, widziałem dużo związków na zdjęciach, że chłopak, dziewczyna spotkają się z przyjaciółmi jednocześnie, no. A inni tak nie mogą, bo są w związkach toksycznych, albo im ludzie zabraniają, albo chłopak zabrania, albo ona zabrania. Albo każdy sobie nawzajem zerwać z przyjaciółkami, z koleżankami, z przyjacielami.
Poza tym, jak będziecie kiedyś w związku, nie zrywajcie nigdy z przyjaciółmi. Nie polecam was tego, bo to będzie o wiele gorzej. Wtedy. Tak. No. Ja tam szanuję każdych ludzi, rozumiem, staram się, żeby zrozumieć niektóre osoby, też wyjaśnić sprawy, wszystko. Też miałem ciężki sierpień, to się stało, czy nie ostanie, ale każdy zasługuje na drugą szansę, albo na wyjaśnienie, albo na spotkanie się. Komuś się pomaga, dłużej powinien się to dzieje, jak się dzieje. Wiadomo, że historia posada się do loków, że wykliczycie na błędach, ale jak chce się komuś pomóc, się komuś zaufać, decyduję kobiecie, albo kilkoma kobietami, zróbmy taki przykład. No, pomaga się komuś, czy się zaufać tej kobiecie i czy się, że ta kobieta zaufała tobie. Na przykład, wiecie o tym. No nie? No i to jest tak, płynie się relacje, pisa się codziennie, no, gada się płynie, ogląda się jakieś filmy, nie wiem, anime, seriale, tam wiele innych rzeczy. Gra się w Minecrafta na przykład, albo w inne gry. No i pod względem tego to są dwie różne rzeczy. No i wtedy się relacja zbiera między tym i tym wszystkim, poznajemy się, opowiadamy sobie wszystkich o naszych problemach, to co się dzieje. No to wtedy jest przyjaciel i przyjaciółka. No wtedy się zbliżają do siebie i zostają przyjaciółmi. No. Nie chcą wynosić coś do czegoś, po jakichś dziewięciu miesiącach jest chłopak po stronie tej przyjaciółki, któremu nie pasuje, że ona się spotyka z przyjaciółmi, znaczy, że ona się spotyka z przyjacielem, no później on jej robi awantury, każe jej wybierać. To wynosi na to, że wtedy jak chłopak wybiera, to woli ją mieć tylko dla siebie i mieć ją na smyczy prawie, żeby ona poświęciła wszystko dla niego, własnych przyjaciół z chłopakami, którymi pisała, gdyby tak było, jak on tak chce. I to wtedy to jest głupota ludzka, że tak się to dzieje pod względem tego. Ludzie nie powinni takich rzeczy robić, nawet jeśli mają 16-17 lat. Wiadomo, że każdy się na błędach popełnia, tym to się zgadzam. I to wtedy jest wielki błąd tej osoby. Później przyjaźń to często może być odbudować. No. Ja czasami mówię podczas grania tam, jak to powiedzieć, z znajomymi, ciocią, z innymi, nazwiska nie podaję. Kaczka, Oloci mi się nienawidzi, ja Olczego nienawidzę, on mnie nienawidzi, ale się wzywamy, ale współpracujemy ze sobą, mamy jakieś reakcje dobre pod względem tego. I to jest właśnie różnica. No, tak samo jak gramy w L6, ja tam powiem do znajomego czasami do Olczego dalej, a później to wiadomości, że to było przypadkowo do czaci, przepraszam ciocię, wiadomo, że ona wybaczy, bo mnie zna i rozumie, to są takie teksty. Wiadomo, że to emocje, wszystko adrenalina, co się dzieje w trakcie gier. Każdemu się może wysłać, ale każdy liczy się na błędach, że powinno się przypuścić, osób się przyknie przypadkowo, prawda. No. Na tych się kogoś wyzywa tak dla beki, tak tylko żeby kogoś przytloczyć, nie dość wiecie o tym. To później trzeba wiedzieć, że trzeba tą osobę wytłumaczyć, że to było tak źle, że to bez obrazy, nie gniewaj się. Będzie wszystko okej. To jest pomiędzy temat przyjaźnią, a związkami jednocześnie. Tak to podlega też. Mam nadzieję, że wam się to wszystko spodoba. No. Pamiętacie, jak będziecie kiedyś w związku, bo rozmawiałem z kolegą, który miał 29 lat. No. Miał pecha u kobiet, też jak był w związku, to on zrywał z kobietami kontakty. Wolał poświęcić przyjaciół, dlatego to był jego błąd. On sam mówił, jak się jest w związku, to lepiej nie zrywać kontaktu z przyjaciółmi, bo to jest najważniejsze. Pod względem tego. Sami to rozumiecie. To jest tak samo, ja bym wolał wyjść sobie ja bym wolał sobie wyjść z kimś na dwór, poprzytulać się, pośmiać się, wyjść na browara, na piwo, porozmawiać o wszystkim tam, pośmiać się, pozbytować, belki porobić, pokazać na wideokamerze, wszystko sobie było w oku, to by było wszystko piękne, miłe, wesoło i romantycznie. Nawet tak po przyjacielsku, wiesz o tym. Ale związki jakie są, to są. Czasami trzeba wiedzieć,
i walczyć o przyjaciół, zostawić wspólnie to. Moim takim jakby psychiką, ja taki mam psychikę załamaną, czasami jak myślę o kimś albo o jakiejś byłej przyjaciółce, to zaczyna mi oko płakać. Też się zaczynam smutno robić. Dlaczego oni co roku odchodzą, wiecie o tym. To jest trochę takie smutne, dla mnie, albo leżę sobie u skóry i sobie myślę, czemu to zawsze mnie musi spotykać pod względem tego? Dlaczego? Tego ja właśnie nigdy nie rozumiem. Ale tak się to dzieje. Zawsze co cierpień coś odchodzi. I to czasami to jest takie smutne, że ktoś ci odejdzie jakąś bliską osobę, którą spełniłeś tam 8, 9, rok, miesiąc, 2 lata, 300. No i to jest takie smutne. Macie osobę jakąś bliską, już nie mówię, w młodym wieku już nie jest hajsem, ale wiadomo, że czasami to ciężko mieć. To ciężko zrobić ta osoba, albo się boicie zaufać, albo wiecie, że ta osoba was krzywdzi, coś w tym stylu. Albo was wytłumaczy w powiedzie, ja popełniłem błąd, tym się przyznaję, a na głosy błąd popełniała ta osoba, która się dała wziąć to wydała się chłopaka posłuchać pod względem tego. To jest na głosy błąd tej osoby. Wtedy, tak. Bo to jest jakby rozkazywać. Albo przyjaciel, albo związek. Rozkaz. A gdzie są prawa tej osoby? No nie ma. Po prostu nie ma prawa tej osoby. Jeśli ktoś potrafi decydować, zerwał z tym chłopakiem albo z tą dziewczyną, żeby nie stracić przyjaciół, prawda? Prawda. No, pod względem tego tak. Ja nigdy nikomu pomocy nie odmówiłem, pomagałem zawsze każdemu. Nawet na samego, którego nienawidziłem. Też powiem, dużo osób mnie nienawidzi, dużo osób na moje pismo i tam wiele innych kwestii. Jak się kończy każdy, się okazuje, że ta osoba trzeba się zemścić i to się kończy. Pod względem tego, że to co się dzieje. Pamiętajcie, jeśli ktoś wam będzie kazał zerwać kontakt z przyjaciółmi w jakimś związku, to znaczy, że to jest flyer albo flyerka wtedy. Tak. Tak to jest. Pod względem tego. Mam nadzieję, że wyjdzie jakiś przykład z tego filmu o związku, o przyjaźni. Mam nadzieję, że wam się to bardzo spodobało, że daliście sobie radę. Że wam jakoś pomogli i wytłumaczycie na co to polega. Jak wam się podoba filmik, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i oglądnijcie do końca. I zostawcie swoją opinię. Do zobaczenia.